Tara Jacob ni je live video comment khane angno Ronjit tamsana silia to siadu selai ni samase bo ota bujui ano tam jeno prime time ani bihik besaro khairok ni sau ei angobono nayo live phai kisa pok sawoi nini hamiano nunggo sikai onek sanai sari kaham joto sini khaganang ti prasarno norbo kaham no tong hane amok khakayo amok kaham no tabsu jartei tini video ma khamen karon ka bose sini Dara Jacob ni komeno je samsane comment khane Dara Jacob ni je live video comment khane angno Ronjit obose karon samsane Dara Jacob no ang to samsane silia to siadu selai ni samase bo ulta bujui ano tam jeno prime time ani bihik besaro khairok ni sau kintu abo tang asak sana thanglia but nang koroksa chief editor koroksa tam jane chaluk nai hedebana nang koroksa tam jane sini theke nukjak sijak hedeba engkai obose nang tini nang phrongnai borokse hedeba phrongnai borok bolte nang phunungnai borokse oba he hini sawo hongke kasia tamsanai selainyo se seilia ni buju hongkai abo to ang sanan thanglia se kok kutuko haipeno Dara Jacob nonos ang onai respect ru hachi ang tini Ronjit je nang bai hinjaknai borok hongkai kok habose ang asek social media ro asek active krido karon ano bui tamsanai Ronjit chabo abo sabo je comment khane abo hairok mane tamsane angbo asek kok toring yado haipeno nang tamsane Dara angno no tabu takisi chasa kaham kai hori woi afro nang ani mote engkai khub sombab kicha depression no tongna hasi mane ani wan chumani taiko obon bagito nang ang selai sime jaga silar buji tong hedbana Dara ang tajol mane jolifan tongdi abo ang kunung ya karon ang to nono punu nuku seble heda engka abono ani mote engkai tabu je mia dangmu mia nongna nang je nini official face hedbana ajaga je hai sapai mani abo nungda na nini je ni tola tongnai rokda sai abo simen kai ang no tabu mane iko nor nugui manana bunyi na je ang to salia abo boda angka na buida angka men ka basi engka abo no nang jate nang live phai chano je kutung mani hedebana engkai ang abo no nayo haipono public ro nayo abo no nang live phai kisa kok sawoi nini hamiano nanggo sikai onek sanai hachi Dara Jacob respect ro no nang ang bo tabung simia nono nai hemani nono follow khai hemani bujika thene se nang tangijin joljaka abo to ang sia Dara pohor chongni tui to ang asek tabu kok sana thangla ang ken ni tui kok sana thangya bas ang je ani comment khai ang nung bai kutuk jangmani amon simse ang sana thangu bujika engkai abono ang nayo je public rubano sawo nang tam sanai live video ni through theka sano hinmani ke live video ni hai kaba video khai nang map sanang to ano bujika nang kase chi video to nang sijak nukjak mane sak je nang samani ta asung to asuk semia ang asuk nin sai to qualification kore bat qualification to kore je nini simani nuk thini hinkai ang tam jin wan chu ka bo to lukurok se semanai lukurok sinai haita abono saudara please asuk no gotang de nang hai sapaji live Dara Jacob lukurok no mapsandi nang je tamsana dongo tv ni je press hoite nang je ano samani takuk Jacob onek khadu khunang jakhnai abo tamsanai nungda sanpai na buida sanpai abo bo clear khaji do kisa main khabsi asungno Dara ang asuk kok sanan thangya ang asuk tamsanai
social media ro ba ang asige ti kuri ang boas kok sanaring ya kintu ang ani saya ang kai lukur gua no kisa nakadi asi ang tam sanai tai amsung no